janjang baroda itu kan dak Pak Ajiko mungkin eti canana takana cilale di bibi anana mandayo ilala tolong neda tolong sampaikan gali-gali dan udah tak gali-gali senang kok pai-pai lah udah kok pai jana bali pulang sabung kuhila ayam atau pak itu karena nyoki ini awalnya ambil akarago curang nyoju bali olalai tolong alah ada tolong sampaikan mambana rene sayang sabale joka balo kok iyo lai ka pulang udah jangan baulah udah